El president de la Generalitat, Carlos Mazón, destaca el reforçament de la nova taula de diàleg social de la Comunitat Valenciana per avançar en acords i defensar els interessos de la regió. La taula, constituïda amb la Confederació Empresarial Valenciana i el Sindicat UGT País Valencià i Comissions Obreres del País Valencià, operarà amb un major compromís de reunions i sessions monogràfiques celebrant quatre sessions a l'any. En esta primera mesa eh, hemos puesto en marcha todo una, una nueva operativa Eh, con más compromiso de sesiones, con, eh, con sesiones monográficas, con un reglamento nuevo adaptado a los nuevos tiempos, con eh, asunción de compromisos ya desde el principio, incluso por parte del Consejo. Eh, lo mínimo obligatorio hasta la fecha era una, una reunión anual, independientemente de que pudiera haber otras extraordinarias. Hemos fijado cuatro reuniones, tres de tipo ordinario y una cuarta monográfica sobre presupuestos. Por tanto, el diálogo social avanza, el, la consulta, la recepción de opinión, el intercambio de propuestas y el intercambio de opiniones, buscando siempre el acuerdo. La prioridad en la mesa, tal eh, y como se ha dicho, es llevar a la mesa asuntos en los que se puedan avanzar. en los que podamos acordar y en los que podamos desarrollar objetivos comunes para la Comunitat Valenciana. Mazón destaca la de d'aquest diàleg social i anuncia un acord per exigir un fons de desnivelació transitori que compense l'intrafinançament de la Comunitat Valenciana mentre reforma el sistema de finançament autonòmic. El fondo que nos nivele hasta que haya un nuevo el sistema de financiación eh, autonómica o lo que es lo mismo, al menos transitoriamente, dejar de ser el farolillo rojo, dejar de ser los últimos, dejar de estar a la cola, dejar de estar por debajo de la media o dejar de estar en todos estos sitios juntos a la vez, para que podamos afrontar el nuevo sistema de financiación eh, equiparados. i eh, con la igualtat que entre tots els espanyols nos merecem. El president subratlla la unitat necessària per a reivindicar aquests fons i destaca la participació d'experts en la sessió extraordinària sobre finançament autonòmic. La taula també aborda les línies generals de treball per a la present legislatura.